le tulaga lea ua i ai le tatou tamaoaiga. E o mo mea o faamatalaga ia e sau nei mai fafo, e le i taitai oo le lalolagi i le vevela o faafitauli. O le tausaga fou le 2023, o le a matua oo i ai le aasa. O lona uiga o ituaiga mea faapea e lavea ai outou, lavea ai Niu Sila, ia ae silisili la ona lavea i inei. Leaga o lea e faalagolago uma atu ia te outou ia le tele o aiga. Moi lelei. O le tuuaiga foi la faapea o ua le mafaia se mea ona o nogatupe ua piliona. Masalo e sili ona avatu sina au faamalamalamaga Tai lava. i le tulaga lea o nogatupe. O mo mea o so o se atunuu e a foi e nono ni a latou tupe, e manatua lelei mo atunuu ia tau atiae. E a foi o taiala nei e mulimulitai ai. E a nono tupe, aua, aua, aua ne i o e nono mai i ni faletupe commercial banks i faava-o-Malo. Taimi ou te a o Minisita o Tupe, oe, e taumulimuli solo le kegi lena e nono mai seleni ia Samoa. Ae nono mai, o le faigofie, ae nono mai tului tetele. Ala la lena e tatou te o ese mai ai. Tatou o loa lea tatou nono mai seleni faletupe tetele ia a le lalolagi, e i ai le Asian Development Bank, o tatou le isi sui faavae. Faatu le tausaga e 1966. Ono le tatou tutoatasi e faatu i le 66. Na o tatou lava le Pasefika na avea ma sui faavae. Sa te o foi o i le faletupe o le lalolagi, le World Bank, aumai ai a tatou nogatupe. E a foi e le tulaga foi lele e oo i le 30 tausaga e togitogi ai. I se tului e 10 tausaga e a foi e le totogia ia le principal. Ae na o se tamai tului lava i lalo ifo o le pasene e 1. E a foi e umi lava la o totogi. O atunuu la e pei o tatou, o le mea faataua, e faataua le malosi totogi aitalafu i tausaga taitasi. Ae le taua le aofai, aua e le faapea a aofai e piliona totogi i le vaiaso lea. E leai, pe 30 tausaga e togitogi ai. Ia po o le 15, ia po o le 20. A i ai tausaga amata 10 e malolo ai e le totogia se ia le principal, ae na o se tamai tului lava e totogi. O le ala lena, o le tele o atinae e fai, e 3 tausaga po o le 4 tausaga e maea ai, ona amata galue loa lea o le atinae lena e fesoasoani i le totogiina o le nogatupe. Ua e maua mai? E le taimi e uma ai le 10 tausaga, ua matua malo le atinae e lagolago mai e totogi auauai le vaegatupe lea. Le mea lea e faaigoa o le debt service capacity of a country. Service capacity of a country. Taiala la ngā tetele e mulimuli ai tatou muamua, o le alo ese mai ma faletupe taugata ae agai i faletupe e taugofie mo tatou. O atunuu uma la ia e ua matua sasa pala i nogatupe, o le le faautauta ma o aitalafu mai banks tetele ia a le lalolagi foi lea mo mea o commercial banks, kai pei o le ANZ i Apia. Ia ma le Bank of the South Pacific, BSP. E maualuga tele e 10 ma ona tupu ia tului. A o mea lea e taaalo ai tatou, e i lalo ifo o le 1%. I le tausaga muamua. E leai na o le mea lea. Ia, o le a foi e le totogia se vaega o le principal. Ae faatoa amata i le year 11. E oo lava ina uma. E maulalo la tupe faaagaaga mo totogiga o aitalafu nei i tausaga uma, tausaga uma. E le totogia se piliona ae totogi na o nai seleni ia. E oo ane i le taimi e uma ai le foi le nonogatupe, ua matua tele le sao i le atinaeina o le atunuu. O mea la sa tatou sau ai. Ua maua mai. La ua maua atu. Ua. O le malosi o le debt service capacity o le atunuu. O le mea o le malosi o totogi aitalafu i lea tausaga ma lea tausaga. A o le piliona, tusa o le maualuga lena, e mafai ona oo i ai Samoa taofiofi loa. Aisea le mea e taofiofi ai? Leaga o lea e fua agai i le mea o le mea igoa o le GDP, o le Gross Domestic Product. O le faa-Samoa o le mea lena, o le aofai lena o tupe maua a le atunuu atoa ua tuufaatasi. Tuufaatasi le Malo, tuufaatasi ma tupe maua a tagata taitoatasi. E maua uma lava fuainumera laia. E matou ese la, ua oo le tupe maua a le atunuu atoa i le 2 piliona 200 miliona tala. Ua maua mai? Ua 2 piliona 200 miliona tala. Lona uiga, o i ina e fua i ai le mea e mafai ona oo i ai le i le faautautaga tatau ia se nogatupe a se atunuu e pei o tatou i le afa. Ona amata loa lea ona taofiofi. E le se taimi puupuu lava na tatou ova ai, ona toe taofi foi lea, aua o la e alu lava totogi, ona toe sau foi lea i lalo ifo o le piliona. Ae na o se taiala, afai lava e iloa e le atunuu o la e lelei le faagasologa o ana atinae, e mafai lava ona ova i luga o le piliona ia le ia ana aitalafu e fua i le tulaga lea o le aofaiga o seleni o lo o maua e le atunuu, lea e na oo i le 2 piliona 200 miliona tala. Le tuufaatasiga lea, lea e faaigoa e economist o le GDP. A outou faalogo foi i le Malo o Ausetalia e tau ane, ua grow, ua sii le tatou tamaoaiga le atinae i lenei tausaga, ua 10% e sii ai. Lona mo tatou, a tau le 10%, lona uiga o le 10% i luga atu le 2.2 piliona. Ua maua? A faapea e sau le faaupuga, ia paga lea ua pau le tatou GDP po o le tupe maua atoa a le atunuu, o incomes na tagata taitoatasi. Ua pau ifo i lalo i le 10%, o lona uiga la ua le alu i luga, a ua agai i lalo, o le mea la lena lea ua i ai le tatou Malo. Ua 10% le pau lea ua i ai, o se pau maoae lea i le 40 tausaga talu ai. Ua matua maoae lava le pau lea ua pau ai le tatou growth o le GDP i le 10%. A maua mai, o le matua lavelave o mea nei, a o lea ou te taumafai e faafaigofie atu ia te outou. O le aofaiga la o le tatou nogatupe, lea e a foi ua lea e togitogi, so lea e togitogi nei, i lenei tausaga, ua e matou te o ese, e matou te o ese E matou te o ese ma le tatou Malo, e na o le 70 ma ona tupu le miliona. Ia le tele o le, o le overall debt na i ai, e lua ituaiga aitalafu. O aitalafu i fafo ma aitalafu i totonu o le atunuu. O aitalafu i nuu i fafo, e sili atu ona taua, ona e aafia ai ma tatou tupe foi ia teugatupe faava-o-Malo. Teugatupe e mafai ona oka mai ai ia oloa mai fafo. Faataua tele, o tatou aitalafu atoa la overseas debt, na o le 67 miliona tala e totogi. Tusa na o le pau lena o le mea e totogi auauai. I le 2021, a o le domestic debt e 4.8, tusa e 72.6 i le aofaiga atoa. Tusa e 72 miliona tala ia le aofai o tatou loans o fafo ma totonu o le atunuu. I le taimi na matou o ese ai. A o le tatou tupe maua, tupe maua a tatou, e le i tuua i ai i totonu fesoasoani foi mai fafo mo le atinae. E 850 miliona. Lona uiga, o le 72 miliona lea na i ai i le 2021, e toese mai le 85, o lea e tele ova i le 700 ma ona tupu miliona e faatino ai a tatou galuega. Malo lava. E galuega mo le faaauau o le Malo. I le lona uiga, e a le i tuua la i ai, ia mo mea o tupe fesoasoani mo mea o atinae. O le aoga lea po o le result lea o mo mea o tatou nogatupe mai fafo. Oo mai loa i le 2022, 2023, lea e faagasolo nei. Oso loa i luga ia togina aitalafu. I le 12 miliona. A o lea e a foi, a o le tupe maua fuafua, e 790 miliona. A aveese la le 102 lea, e tusa e latalata i le 700 le mea lea e totoe, e faatino ai loa isi galuega. O le ala e lava le seleni e faatino ai galuega, e le o taofia ai le alu i luma o le economy. E ala la ona faaletonu, o le faaletonu o le faasoasoa. O le faaletonu o le faasoa, o le ala lava le seleni, a o le faaopoopo i ai ia tupe ia faameaalofa e faitau ova foi ma le 200 miliona, o mo mea o fesoasoani mai atinae e faatino e tatou. O le mea la lea ua tupu i le taimi lenei, o lea ua tele galuega ia ua le faia, ua taofi. 70 miliona le toe faaleleia atoa o le auala lea alu atu i Vaisigano, o le lona uiga o le faatinoina o mo mea o pavai. O pamaa foi e ma mea o simā, e taofi ai le toe oso i tua o le vaitafe lea i Vaisigano. E aofia ai ma le toe fai atoa le auala papa foi lea i gauta atu. E fesootai mai ai ma tootua agai o i Vaivase. Ia, toe taofia ma le 100 miliona e fulisia i meaalofa i tulaga foi ia foai mai Ausetalia faapea foi mai Iapani. Ia foi ma si a tatou tamai sao i le faiga o le dam tele, faatanoa tele, e loka ai le vai i uta i Alaoa. Ona faasoasoa mai ai lea i le atunuu i tagata e leai ni vai, ae mafai ona taofi ai loa ma le toe soona pa i tua o le auvai ma faaleaga ai ia meatotino a tagata i tai mai. O mea ia ua uma ona faatulaga uma, a na matou toe foi atu i totonu faapea ua alu uma galuega e leai se mea o toe. O le mea lea ua fai e le Malo, o le taofi, se i matou tilotilo i ai. E manatua la e taofi loa, taofi loa foi ma tupe i o, ave loa i isi ae o tutu ai tatou. Lea la ua tutu nei masini, leai ni galuega. Ae o le mea ou te ofo ai, se leai lava se faataua. A o mea uma na fuafua ua ready uma mea uma, ua o foi kamupani aumai a latou masini e faatulaga uma o le a alu galuega. Ia ae sau loa le iuga o le palota. Ia lea la ua oti uma ia ia nei galuega, leai ma galuega a ni tagata i tua o toe maua. Ia na o le nofonofo lava le mea lea e fai nei. O le tulaga la lena e taua tele i le masina o Aperila le 2020. Ae fai ai loa le a foi le sainigalima ioega a le Malo o Saina ma Iapani e i totonu o le Faalapotopotoga Malo Malolosi e 20, e faaigoa la le vaega lea o le Debt Servicing Suspension Initiative, DSSI. Na o Saina la ma Iapani, o lea e i ai i totonu o le lio lea, o lea e notupe ai tatou. O le latou faaiuga, talu ai le Koviti, o le a faapafala le totogiina o mo mea o togitogi auauai foi lele, o a foi o loans, mo le 6 masina, ina ia aua ne i aafia ai Malo ia ae agai i le tulaga o le taofia o atinae. Ae liliu mai i le tau togafitiga o le Koviti, taimi foi lea o tau sue ni vailaau e tape ai. Laga fai ai loa le iuga o le a faapafala le totogiina o a foi o nogatupe auauai mo nogatupe uma a Saina ma Iapani. Na uma lea o le 3 masina, oi o le 6 masina, ae toe fai mai toe faaopoopo ma le isi 6 masina. Ia toe faapafala foi lea. O le matou sailigamalo la lena i le tulaga o le matou o talanoa, ma maua mai loa le fesoasoani lea e faapafala le totogiina o mea ia, ae tuu atu i tua. Lea la e mafua ai, lea la na oso mai ai le tupe foi lea totogi auauai mai le 72 i le 102 i le tausaga nei. I le tulaga o le fesoasoani lea, o le matou lena sailigamalo. O le mea foi la e tatau ona fai e le vaega lea, fai foi se latou sailigamalo. E tau ai tua mea ia, fai le mafaia. Aua ana matou i ai, e faigofie uma mea nei ia matou. Ae afai loa o loo faigata ia latou, ia, e te le tio foi la, e leaga o fai si maotua tele. O ia, ua e te alu atu, ua sauni uma mea uma a maua le avanoa e te talanoa i le ao i se Palemia, e te talanoa ma soosoa atu ai i mea e te manao i ai. Ia, si ou faanoanoaga la lena i le malaga a le tatou Palemia i Niu Sila, e fesili ane ia le Palemia, o i ai ni mea e te manao ai, e leai, e leai se mea, ua galo ona ou sau ma lau lisi o lau Ia, a o le mea sa tatau ona fai i le taimi lena, na fai atu loa, ua tele le faaletonu o matou tagata la e a foi i mo mea o tou mea valea ia e fai nei, seiloga e faaaoga le masini faatoa mafai ona e talanoa atu i visa. Lua, ua tele o faatali matou i a matou visa. e a foi ma le faataamiloga leia e fai nei, tolu. Se i avatu tou leo i le e New Zealand po o le a le mea ua faapea ai ua soona oso i luga ia pasese. Mea na tatau ona sa, a le taimi lava lea, sa tatau loa ona faaoso ai loa mataupu ia. O le, ia, ou te le tio foi leaga e a foi e fou atu le tatou Palemia. A o mea ia sa a o le i alu, sa tatau ona fono ai le latou Vaega Faaupufai ma faufautua i le mea e tatau ona fai. O le tulaga la i le i loans ia na faapapala, e tatau foi la ona faafetai ai le Malo o Saina ma le Malo o Iapani i le latou lagolago mai ia i tatou ma tatou taumafaiga. E talu mai le 2017, e le i toe faia e le tatou faigamalo le HRPP nisi loan, na o le lua loan sa faia i le taimi lena. Taofi ai loa loan ae na o le togitogi. E lona uiga e lima lelei lava le tausaga, 2016, 2017 se i tau mai i le taimi lea na matou ese ai, e le i toe faia se loan. Ae vagana loans e lua lea sa fai, ae manatua foi le 2, 3, 4 tausaga o fausia le atinae. Lea la e oo mai i le tausaga lea na tea nei o tau faamaea ia le faauma mai o le faauma o le atinae, aua e le aumaia uma le tupe, e aumai auauai. Ina ia iloa ai o lea alu tonu le seleni i mea fuafua o lenei tausaga ma mea fuafua o le la tausaga. O loans la e lua, lea na faalelei ai le malae vaalele, toe faaleleia ia le runway ma fau ai loa ia faasima ai, faamalosia le mea e taula ai vaa ua laka tele mai i ma i le tulaga foi lele o mea ia e savali mai ai loa savali i totonu o le fale faatali pasese. A o le fale faatali pasese na fau i le fesoasoani foi a Saina, i le loan a Saina. Lea la e foi e e na o le mea la lea o le o loan faaiu la ia e lua mai le World Bank po o le Faletupe o le Lalolagi e faalelei le malae vaalele ma le mea e paka ai vaalele. A o le loan lona lua na aumai le faaputugatupe a Alapi o le OPEC Fund e toe fau faatele ai a tatou tane suauu ina ia lava le supply e aumai o la e pau. Po o le 3, 4, 5, 6 masina o la e lava le tatou supply, ona taofiofi ai lea o le soona alu i luga o le tau i tau fou ia ua faaopoopo pea, faaopoopo pea. O le faiga lea na tatou amata fai mai, fausia mai le tausaga e 1900, 1994. Faatali, ia 19, le 1984. 84. Amata ai loa na tender, tatou talosaga loa i le OPEC Fund, aumai ai loa le a foi le loan e faatele ai ia, faatele ai a tatou tane suauu. Le la na tatala aloaia ai loa le 1900, 1997, ma amata mai loa na tender tatou a tatou suauu. Lea la e pito taugofie tatou i le Pasefika nai lo isi atumotu o le Pasefika. Tatou foi la lea na tau mai isi malo e a foi e taumafai e faataitai. Ia ae pei o fai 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 pe palaai e fai. Na o tatou lava la lea e alu ai i le system lea. O le faamatalaga la lea e taua tele, na o le lua la loan na fai i le 2016, 2017 financial year, e le i toe faia la se loan mai le taimi lena, ona o le agaga foi lele o le tatou Malo, le HRPP lena taimi e fai ma lava le tulaga e togitogi ai, ae tala tuutuu mai lalo le maualuga O tatou o le mea lena e faavae ai le mea lea o nonogatupe e fua i lou debt service capacity per annum o le malosi e totogi ai aitalafu a le Malo i tausaga taitasi. O le mea taua lena, ae le o le aofai. Fai mai le isi tamai o Savaii, la matou o e tatala le faleaoga i Safune. Tatala le latou faleaoga, fai mai lea o lana lauga ia matou, ia te au. Vaai, afai e mumusu nisi itumalo i Upolu, e alu le Malo e nono mai tupe, ona o le fefefe i le mea lea o le totogi aitalafu, ou tau nono mai na aumai uma lea i le matou motu e atinae ai le matou motu. Ia, ona ou tu loa lea e fai lau tali. Ua ou vaai atu ia te oe ua ova ma le 70 tausaga lou matua. A lea aliali mai, o le matua lava o lou tomai i le aoga o lenei mea o nogatupe. E sili mamao atu i le toatele o faipule la i totonu o le Maota, e matua le malamalama i le tulaga o nogatupe ma le faavaeai ia nogatupe a le Malo o Samoa. Aua o nei mea, e le fou. Ua leva ou talanoa ai ma faamalamalama mai i tagata. A le faalavelave, i le taimi lena, people have so much to enjoy. E pei ua le o toe fia faalogo. E manatua le upu foi lele faatusitala o Talatuu. What happened can happen again. History repeats itself. He faaletonu na i ai aso tuanai, a tatou le faaeteete, tatou toe foi. Ia, o le mea la lena e a foi e taua ai le fesili lea na aumai, ua matua tele le faamatalaga lea lea na avatu.